سلام و درود به عزیزان پرمحبت و با عطوفت کانال خودم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. بچه ها برای آزمونای دلف سطح 3132 کلمات و افعال و عباراتی که شما در فایل های اکوت و فایل های نوشتاری بسیار میبینین رو براتون آموزش میدم. با دیدن این ویدیو مطمئناً از این آزمون ها سربلند و پیروز بیرون خواهید اومد. بی‌معطلی بریم ببینیم تو این ویدیو چه خبره. خب دوستان عزیز، شروع میکنیم با افعال و کلمات ساده تر و بعد لغات سخت‌تر میشن و مثالهای متنوع هم براشون آورده میشه. این لغات و این افعال بسیار مهم هستند. در فایل های اکوت و در تکست های نوشتاری حتما در سطح 3132 با اونها برخورد میکنید. پس سرسری از روی این ویدیو رد نشید لطفاً و با دقت و تأمل بیشتری ببینید. خب اولین فعلمون argumenter هست. argumenter یعنی استدلال کردن یا دلیل آوردن. argumenter و اسم این فعل argumentation. argumentation argumentation استدلال و دلیل. Par exemple, le ministre argumente pour défendre son bilan. Le ministre argumente pour défendre son bilan. Le ministre argumente pour défendre son bilan. وزیر دلیل میاره، استدلال میاره برای اینکه از پیشینش دفاع کنه. و اما فعل بعدی فعل convaincre هست. convaincre convaincre یعنی قانع کردن که با دلیل و منطق هم همراه باشه. convaincre از این فعل شما convaincu دارید. convaincu یعنی قانع شده، در واقع اسم مفعول. و convaincant convaincante در موارد مؤنث قانع کننده به صورت صفت فاعلی. convaincre convaincu convaincant. Exemple, sa mère a réussi à la convaincre de continuer ses études. Sa mère a réussi à la convaincre de continuer ses études. Sa mère a réussi à la convaincre de continuer ses études. مامانش موفق شد که اون رو قانع کنه با دلیل و منطق برای ادامه تحصیلاتش. یه نکته، convaincre quelqu'un de faire quelque chose. بچه حواستون باشه. convaincre quelqu'un یعنی متقاعد کردن کسی de faire quelque chose برای انجام کاری. به این ترتیب شما حتما که قانع کردن یک خانم مد نظر بوده به دلیل اینکه لا دارید. sa mère a réussi à و حرف اضافی réussi هم ا هست. a réussi à la convaincre de continuer ses études. continuer ses études یعنی ادامه تحصیلات. خب se laisser convaincre یعنی قانع شدن. se laisser convaincre. Le verbe suivant, c'est le verbe exposer. exposer در معرض دید و در معرض نمایش قرار دادن. exposer و exposer به معنی در واقع ارائه هست. همون ارائه‌ای که شما در دانشگاه یا در کلاس‌های آموزش زبان انجام میدید. exposer. اسم این فعل exposition یعنی نمایشگاه. exposition. Exemple, l'artiste a exposé ses peintures dans les musées du monde entier. L'artiste a exposé ses peintures dans les musées du monde entier. L'artiste a exposé ses peintures dans les musées du monde entier. هنرمند نقاشی‌هاش رو
در موزه های سراسر جهان در معرض دید و دیدن قرار داده. اکسپوزه در معرض دید قرار داده. du monde entier یعنی سراسر جهان. le monde entier. sensibiliser c'est le verbe suivant. sensibiliser. sensibiliser یعنی آگاه سازی کردن. Par exemple, nous avons sensibilisé la population au danger de ce produit. Nous avons sensibilisé la population au danger de ce produit. Nous avons sensibilisé la population au danger de ce produit. ما مردم رو از خطرات این محصول آگاه کردیم. آگاه سازی کردیم. sensibiliser. خب فعل بعدی که حتما در تکست ها میبینید فعل کنتکستوالیزه. شاید با این فعل کمتر آشنایی داشته باشین. کنتکستوالیزه یعنی زمینه سازی کردن. کنتکستوالیزه. و اسم کنتکست لو کنتکست یعنی موقعیت. لو کنتکست یعنی موقعیت. Exemple. Je comprends la décision parce que vous avez expliqué son contexte. Je comprends la décision parce que vous avez expliqué son contexte. Je comprends la décision parce que vous avez expliqué son contexte. این تصمیم رو میفهمم چون که شما موقعیت اون رو برام شرح دادید. کنتکست موقعیت. خب این کلمه حتما تو تکستا گذارتون بهش میخوره. اپخوش روی کرد نگرش. اپخوش. اپخوش. Exemple. Ce scientifique est célèbre pour son approche novatrice. Ce scientifique est célèbre pour son approche novatrice. Ce scientifique est célèbre pour son approche novatrice. این دانشمند معروفه برای رویکردهای خلاقانش. رویکردهای نگرش‌های خلاقانش. اپخوش رویکرد نگرش. نواتریس یعنی خلاقانه. این ادجکتیو رو حتما میبینید تو تکست ها و شاید در فایل های اکوت. نومریک. نومریک یعنی دیجیتالی. par exemple le monde numérique یعنی دنیای دیجیتالی. Je ne sais rien à propos de numérique. Je ne sais rien à propos de numérique. Je ne sais rien à propos de numérique. من راجع به فناوری دیجیتال هیچی نمیدونم. اپروپو دو راجع به. نومریک فناوری دیجیتال. Je ne sais rien هیچی نمیدونم. خب فعل بعدی رشوفه. رشوفه گرم کردن. رشوفه. و اسمی که از این فعل داریم le réchauffement. le réchauffement یعنی گرمایش. par exemple le réchauffement climatique گرمایش آب و هوایی. گرم شدن آب و هوا. le réchauffement climatique. exemple. Je vais réchauffer les restes qui sont dans le réfrigérateur. Je vais réchauffer les restes qui sont dans le réfrigérateur. Je vais réchauffer les restes qui sont dans le réfrigérateur. من غذاهای باقی مونده رو که داخل یخچال هستند رو گرم خواهم کرد. Je vais réchauffer futur proche les restes یعنی غذاهای باقی مونده qui sont dans le réfrigérateur. با این ترکیب بچه ها خیلی کار داریم. au sein de. au sein de. au sein de به جای دان استفاده میشه. داخل. در بطن. درونه. exemple. au sein d'un groupe. au sein d'un groupe. au sein d'un groupe داخل یک گروه.
و اما این قید néanmoins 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 با این حال. Exemple. Cette séparation est difficile, néanmoins elle est nécessaire. Cette séparation est difficile, néanmoins elle est nécessaire. Cette séparation est difficile, néanmoins elle est nécessaire. این جدایی سخته. با این وجود، با این حال لازمه. Elle est nécessaire. سپاراسیون جدایی از فعل سپاره. سپاره جدا کردن و از سو سپاره جدا شدن. لازمه که این دوتا فعل رو هم بهتون توضیح بدم. فعل reculer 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 یعنی عقب رفتن و عقب نشینی کردن. être en recul être en recul être en recul یعنی در حال کاهش بودن. prendre du recul prendre du recul یا prendre un peu de recul یعنی تأمل کردن، تفکر کردن. exemple ne pas reculer devant le pire mensonge ne pas reculer devant le pire mensonge ne pas reculer devant le pire mensonge عقب نشینی نکنید در برابر بدترین دروغ‌ها. شانه خالی نکنید در برابر بدترین دروغ‌ها. پس reculer یعنی عقب نشینی کردن، عقب رفتن، شانه خالی کردن. فعل se pencher sur se pencher sur یعنی تمایل به چیزی داشتن یا علاقه‌مند بودن به چیزی. حالا میتونیم اگر ما بخوایم یک جمله کامل استفاده کنیم از ساختار سوبژانتیف یا وجه التزامی استفاده کنیم. se pencher sur l'idée que plus subjonctif. Exemple. Les politiques se penchent sur cette question. Les politiques se penchent sur cette question. Les politiques se penchent sur cette question. سیاستمداران علاقه‌مند هستن یا تمایل دارن که روی این مسئله چیکار کنند؟ بررسی کنند. se pencher sur علاقه‌مند بودن و تمایل داشتن به چیزی. اسم la croissance la croissance la croissance یعنی رشد و croissant croissante در حال رشد. croissant croissant masculin croissante croissante féminin. Exemple. La croissance économique a été soutenue par l'innovation technologique. La croissance économique a été soutenue par l'innovation technologique. La croissance économique a été soutenue par l'innovation technologique. رشد اقتصادی توسط نوآوری‌های صنعت تکنولوژی حمایت شده است. Le verbe suivant, le verbe baisser. baisser baisser یعنی کاهش دادن. اسم این فعل بچه‌ها لبس هست. لبس لبس کاهش. Exemple. La baisse des températures a surpris les habitants. La baisse des températures a surpris les habitants. La baisse des températures a surpris les habitants. کاهش دما مردم رو شگفت زده کرده. La baisse کاهش، baisser کاهش دادن. خب بچه‌ها این کلمه رو در فایل های اکوت و در تکست های نوشتاری باهاش زیاد کار داریم. La dotation La dotation La dotation یعنی تخصیص. Exemple.
La dotation budgétaire pour les écoles a été augmentée cette année. La dotation budgétaire pour les écoles a été augmentée cette année. La dotation budgétaire pour les écoles a été augmentée cette année. تخصیص بودجه برای مدارس امسال افزایش پیدا کرده. augmenter یعنی افزایش پیدا کردن. خب فعل prendre رو که همتون میشناسید، prendre معانی زیادی داره. گرفتن، بردن، خوردن. اسم این فعل la prise. la prise. la prise اسم این فعله. حالا la prise de décision. la prise de décision. la prise de décision یعنی تصمیم گرفتن. la prise de décision. La prise de conscience. La prise de conscience یعنی عذاب وجدان. Exemple. La prise de conscience des enjeux climatiques est essentielle pour agir. La prise de conscience des enjeux climatiques est essentielle pour agir. La prise de conscience des enjeux climatiques est essentielle pour agir. معضلات آب و هوایی در واقع عذاب وجدانی که این معضلات برای کره زمین به وجود آوردند برای تصمیم گیری و عمل کردن اساسی هستند. یا این La prise de décision doit être collective. La prise de décision doit être collective. La prise de décision doit être collective. تصمیم گیری باید جمعی باشه. کلکتیو یعنی به صورت جمعی و گروهی. خب فعل بعدی که استفادهش هم خیلی زیاده برای دوران 3-1 و 3-2 در تکست ها و در فایل های اکوت فعل سابقه هست بچه ها. شاید کمتر باهاش آشنایی دارین. سابقه یعنی ثابت شدن. سابقه به صورت دو ضمیره. مثلا میگیم il s'avère que. il s'avère que. il s'avère que. به درستی اثبات میشه که. فقط یه نکته دیگه شما قید vraiment رو نباید بذارین چون در واقع ذات این فعل واقعاً خودش مستتر و نهفته است. یعنی il s'avère que به درستی اثبات میشه که خودش داره این به درستی رو. دیگه شما vrai یا vraiment رو نباید بذارین. Exemple. Ce choix s'est avéré être le bon à long terme. Ce choix s'est avéré être le bon à long terme. Ce choix s'est avéré être le bon à long terme. این انتخاب به درستی ثابت میشه در دورانی و در مدت زمانی طولانی. Ce choix s'est avéré être le bon à long terme. برای مدتی طولانی درستی این انتخاب ثابت میشه. خب بچه ها این فعل هم زیاد میبینید. se rebeller contre. se rebeller contre یعنی شورش کردن بر علیه کسی یا چیزی. se rebeller contre. Exemple. Les jeunes se rebellent souvent contre les normes établies. Les jeunes se rebellent souvent contre les normes établies. Les jeunes se rebellent souvent contre les normes établies. جوونا
شورش میکنند بر علیه هنجارهایی که در جامعه برقرار شده و تصویب شده. سقابله شورش کردن و حتما با حرف اضافی کنتر همراهه، چون ما باید بگیم شورش کردن بر علیه، درسته؟ بر علیه کسی یا چیزی. سقابله کنتر. Les gens se rebellent souvent contre les normes établies. S'indigner contre, s'offenser contre, s'offenser contre. هر دو این فعل ها به معنی خشمگین شدن بر علیه هستند و دو ضمیره. Exemple. Elle s'est indignée contre les inégalités sociales. Elle s'est indignée contre les inégalités sociales. اون بر علیه عدم تساوی های اجتماعی خشمگین شد. Il s'est offensé contre les critiques injustes. Il s'est offensé contre les critiques injustes. اون بر علیه نقدهای ناعادلانه خشمگین شد. La rémunération به معنی دستمزد هست. Exemple, la rémunération des employés doit être équitable et transparente. La rémunération des employés doit être équitable et transparente. دستمزد کارمندان باید چی باشه؟ عادلانه و منصفانه باشه. équitable و transparente یعنی شفاف. خب فعلی که زیاد باش برخورد دارین mettre en évidence هست. mettre en évidence یعنی روشن کردن. منظورم روشن کردن آتش نیستا، یعنی مثلا شما یه چیزی رو جوری توضیح بدین و جوری بیان کنید که برای طرف مقابلمون روشن بشه که چی داریم میگیم و چی میخوایم. Exemple. Les résultats de l'étude mettent en évidence l'importance de la biodiversité. Les résultats de l'étude mettent en évidence l'importance de la biodiversité. نتایج مطالعات روشن میکنه اهمیت تنوع زیستی رو. Importance اهمیت، biodiversité یعنی تنوع زیستی رو. فعل بعدیمون فعل فاوریزه هست. فاوریزه یعنی حمایت کردن. فاوریزه که میتونه مترادفی برای فعل سوتونیر باشه. سوتونیر. فاوریزه یعنی حمایت کردن. Exemple, les politiques publiques doivent favoriser l'accès à l'éducation. Les politiques publiques doivent favoriser l'accès à l'éducation. سیاست‌های جمعی باید حمایت کنه از دسترسی همگان به آموزش. اکسه یعنی دسترسی و فاوریزه یعنی حمایت کردن. ادوکاسیون یعنی آموزش. se concrétiser یعنی ملموس کردن. se concrétiser و concrètement به طور ملموس، در واقع قیدی هست که از این فعل ساخته میشه. concrètement. Exemple. Les projets commencent à se concrétiser après des années de planification. Les projets commencent à se concrétiser après des années de planification. بعد از سالها طراحی پروژه ها شروع میکنن به ملموس شدن. Les projets commencent à se concrétiser après des années de planification. فعل contester هم فعل، par exemple مخالفت کردن با یک رویداد، با یک عمل. contester یعنی مخالفت کردن.
حالا contestable یعنی انکار پذیر. uncontestable یعنی غیر قابل انکار. uncontestable اسم این فعل میشه contestation، مخالفت یا انکار. contestation. Exemple: il est difficile de contester un fait incontestable. Il est difficile de contester un fait incontestable. مشکل سخت آدم مخالفت کنه با یک فعلی که غیر قابل انکاره. La contestation des résultats a été rapide. La contestation des résultats a été rapide. مخالفت یا انکار نتایج سریع بود، به سرعت انجام شد. déclencher یعنی باعث شدن و راه اندازی کردن. déclencher. Exemple: ce changement de politique a déclenché de vives réactions. Ce changement de politique a déclenché de vives réactions. تغییرات سیاسی باعث عکس‌العمل‌های شدیدی شده است. Ce changement de politique a déclenché de vives réactions. خب فعل instaurer برقرار کردن. instaurer و اسم این فعل instauration برقراری. instauration. Exemple: il est nécessaire d'instaurer de nouvelles règles pour protéger l'environnement. Il est nécessaire d'instaurer de nouvelles règles pour protéger l'environnement. لازمه برقرار بشه قوانین جدیدی برای حمایت از محیط زیست. Il est nécessaire d'instaurer. میدونید که il est nécessaire de حتما دو باید بزنید. Il est important de. Il est nécessaire de. و infinitif به صورت مصدر. Il est nécessaire d'instaurer de nouvelles règles pour protéger حمایت کردن protéger l'environnement محیط زیست. خب بچه اسم achèvement رو زیاد میبینید یا میشنوید. achèvement یعنی اتمام، به پایان رساندن. در واقع اسم فعل achever هست. achever یعنی تکمیل کردن و به اتمام رساندن. این اسمشه achèvement. L'achèvement du projet est prévu pour la fin de l'année. L'achèvement du projet est prévu pour la fin de l'année. اتمام و تکمیل پروژه پیش بینی شده برای پایان سال. L'achèvement du projet est prévu pour la fin de l'année. خب à l'égard de یعنی در رابطه با. اینم زیاد میشنوین و میبینید. à l'égard de و میتونید برای در واقع مکالماتی که از شما میخوان در سطح 3.1 و 3.2 از این لوکیسیون، از این عبارت استفاده کنید. à l'égard de در رابطه با. Exemple: à l'égard de la santé publique, les mesures doivent être prises. À l'égard de la santé publique, des mesures doivent être prises. در رابطه با سلامت جمعی اقداماتی باید اتخاذ بشه. À l'égard de la santé publique. En matière de یعنی در زمینه. En matière de لوکیسیونی هست که باید یاد بگیرید. En matière de sécurité, des efforts supplémentaires sont nécessaires. En matière de sécurité, des efforts supplémentaires sont nécessaires. در زمینه امنیت تلاش‌های جانبی باید لازمه. تلاش‌های جانبی هم لازمه. En matière de sécurité. À titre d'exemple, par exemple de. به جای par exemple de شما از این لوکیسیون استفاده کنید. À titre d'exemple. À titre d'exemple.
Exemple, à titre d'exemple, bon voilà مثال, plusieurs pays ont déjà adopté cette législation. À titre d'exemple, plusieurs pays ont déjà adopté cette législation. این قانون رو خیلی از کشورها پذیرفتند و قبول کردند. plusieurs pays. پس achèvement اسم فعل achever هست به معنی اتمام تکمیل. à l'égard de در رابطه با. en matière de در زمینه. à titre d'exemple به عنوان مثال. این لوکیسیون ها و اون اسم بالایی رو لطفاً یاد بگیرید و در تکست هایی که ارائه میدین چه نوشتاری و چه گفتاری استفاده کنید. renoncer à یعنی صرف نظر کردن یا کنار گذاشتن. فقط اینکه شما حرف اضافه ا رو باید حتما استفاده کنید. renoncer à و provoquer یعنی ایجاد کردن. provoquer که میتونه سینونیم باشه با déclencher ایجاد کردن. provoquer. Exemple, il a décidé de renoncer à son poste pour se consacrer à sa famille. Il a décidé de renoncer à son poste pour se consacrer à sa famille. تصمیم گرفته که کنار بذاره این شغل رو یا صرف نظر کنه از این شغل برای اینکه میخواد وقتش رو به خانوادش اختصاص بده. se consacrer اختصاص دادن. چیزی که در این جمله حائز اهمیته décider de. il a décidé de و plus infinitif. renoncer à. se consacrer à. provoquer ایجاد کردن. les événements récents ont provoqué une onde de choc dans la communauté. les événements récents حوادث اخیر ont provoqué ایجاد کرده یک موجی از شوک رو در جامعه. une onde de choc dans la communauté. les événements récents ont provoqué une onde de choc dans la communauté. فعل constituer یعنی تشکیل دادن. constituer تشکیل دادن. exemple, ces résultats constituent une avancée significative dans la recherche. Ces résultats constituent une avancée significative dans la recherche. این نتایج تشکیل یک پیشرفت چشمگیر و قابل توجه رو در تحقیقات تشکیل میده. constituer une avancée significative یعنی قابل ملاحظه و چشمگیر. recherche یعنی تحقیقات و جستجوها. dénaturer یعنی تحریف کردن. exemple, faut pas dénaturer le sens original des textes littéraires. Il ne faut pas dénaturer le sens original des textes littéraires. نباید مفهوم اصلی و ابتدایی اوریژینال تکست های ادبی رو تحریف کنیم. یعنی در واقع یه جور دیگه اونا رو معنی کنیم. Il ne faut pas dénaturer le sens original des textes littéraires. dénoncer یعنی محکوم کردن. dénoncer محکوم کردن. exemple, il est important de dénoncer les abus de pouvoir. Il est important de dénoncer les abus de pouvoir. مهمه که ما محکوم کنیم زیاده روی هایی که از طریق قدرت انجام میشه. پس dénoncer یعنی محکوم کردن. اسم این میشه dénonciation.
یعنی محکومیت. dénonciation. La dénonciation des injustices est essentielle. محکومیت بی‌عدالتی ها پایه و اساس مهم. La dénonciation des injustices est essentielle. revendiquer یعنی ادعا کردن. revendiquer. Les travailleurs revendiquent de meilleures conditions de travail. یا مطالبه کردن. مطالبه کردن رو بیشتر از این فعل شما در واقع میدونید، اما بدونید که ادعا کردن هم معنی میده. کارگران مطالبه دارند شرایط کاری بهتری رو. Les travailleurs revendiquent de meilleures conditions de travail. Les travailleurs revendiquent de meilleures conditions de travail. réclamer یعنی طلب کردن و درخواست کردن. بچه‌ها réclamer رو زیاد میبینید توی تکست های در واقع نوشتاری و فایل های اکوت. réclamer یعنی طلب کردن، درخواست کردن. exemple: les manifestants sont sortis pour réclamer leurs droits fondamentaux. Les manifestants sont sortis pour réclamer leurs droits fondamentaux. تظاهر کنندگان اومدن بیرون برای طلب کردن درخواست حقوق اساسیشون، حقوق اساسی و پایه‌ایشون. Les manifestants sont sortis pour réclamer leurs droits fondamentaux. imposer تحمیل کردن. imposer تحمیل کردن. البته réclamation بچه‌ها اسم این فعل میشه، یادم رفت بگم، یعنی طلب، درخواست. réclamation. imposer یعنی تحمیل کردن. exemple: l'État doit imposer des réglementations strictes pour protéger l'environnement. L'État doit imposer des réglementations strictes pour protéger l'environnement. دولت باید تحمیل کنه قوانین سفت و سخت رو برای محافظت از محیط زیست. L'État doit imposer des réglementations strictes pour protéger l'environnement. خب بچه‌ها با کلمه فنومن خیلی برخورد داریم. فنومن یعنی پدیده. exemple: le phénomène de l'urbanisation rapide est observable dans de nombreuses villes. Le phénomène de l'urbanisation rapide est observable dans de nombreuses villes. پدیده شهرسازی سریع قابل مشاهده است در بسیاری از شهرها. خب déshumanisation یعنی در واقع غیر انسانی کردن یا غیر انسانی سازی. فعلش میشه déshumanisé، یعنی که مثلا بیایم هوش مصنوعی رو به جای کارکرد انسان ازش استفاده کنیم. به این ترتیب از این فعل استفاده میکنیم. déshumanisé یعنی غیر انسانی کردن و اینجا اسمشه. خیلی میبینید déshumanisation یعنی غیر انسانی سازی. exemple: la déshumanisation des individus dans certaines situations est préoccupante. غیر انسانی سازی اشخاص در بسیاری از موقعیت‌ها داره به وضوح جای خودش رو میگیره و قابل مشاهده است. déforestation یعنی جنگل زدایی. از فوقه میاد دیگه، یعنی جنگل. déforestation. La déforestation a des conséquences graves sur la biodiversité. جنگل زدایی نتایج بسیار عمیق و شدیدی داره روی تنوع زیستی. Déforestation a des conséquences graves sur la biodiversité. خب لو گاز افه دو سر هم میبینید، گازهای گلخانه‌ای رو خیلی میبینید
le gaz à effet de serre. Le gaz à effet de serre contribue au réchauffement climatique. گازهای گلخانه‌ای باعث گرم شدن آب و هوا و گرم شدن زمین میشن. Le gaz à effet de serre contribue au réchauffement climatique. خب دوستان عزیز چطور بود؟ حدود 50 کلمه بسیار بسیار پرکاربرد رو برای آزمون دلف شما و سطوح 3132 با هم کار کردیم. این کلمات، این افعال و این عبارات رو حتما شما در متون نوشتاری و در فایل های اکوت حتما بهشون برخورد میکنید. اگر اونا رو همینجا یاد بگیرید مطمئنا از این آزمون ها سربلند و پیروز موفق بیرون میایین. مثل همیشه لایک و کامنت یادتون نره بچه‌ها. لطفاً در مورد کانال اطلاع رسانی کنید تا برای شما ویدیوهای مفیدتر و پربارتری در این کانال قرار داده بشه و بتونید به صورت رایگان زبان فرانسه خودتون رو پیشرفته کنید. Au revoir les sens prochaines. À plus.